Sekalian rapal mantra dari Mbah. Mantranya gini. Cap cip cut. Dat bit but ambilkan. Bat bit but jangan ribut. Cap cit cut ambil Bab Sitol. Oleh. Kapan, Mbak, belinya? Banci. Udah tadi gua belum. Lu pada tahu kagak nih cara bedain tawa lagi. Ini lu tahu kagak nih cara bedain kancut? Ini caranya diraba-raba di terawang. Jadi jelek banget. Kenapa tawa bego ya? Ya tinggal kita iniin aja, kita storin ke dukun cang. Telan, gue lupa apaan tadi. Kirain sebakul. Ternyata isinya dikit. Isinya doang ini dikit. Tempatnya doang bakul ini. Ujung ketipu gua. Lu tiba-tiba datang ke gue minta THR. Iya, bacang iya. Satu, udah video kedua. Langsungin baik. Iya langsung. Tapi video apa nan? Lupa gua. Belum cang. Oh bacang ogah di jeksi mah. Saya takut jarum jeksi. Biarin dia nu ada nu lagi di pos. Ya harus mau. Berobat mah kudu mau. Awas, tungguin mari. Keluar. Masuk. Bahan-bahannya tuh ada biji selasih dicampur sama biji nangka. Digetuk. Apa lu belum? Halo. Apa cang? Aduh, kan gue lupaan. Satu, dua, hadap sini, dua, tiga. Koicatnya lagi Ulang. Dua, tiga. Nyari sendal bagus ah ke masjid. Berindapan. Mana lu? Ini mau teraweh, Cang. Teraweh atau sendal nggak beri teng-teng? Ini becek.